Бен бутан тайлугун агаяк аксаннах ассоциацияларын көрсүйдүгөр төмсүү саңа составын таллалар. Билигин агаяк аксаннах нуроттор тугунан үгүс саңа жаһаллар соконнар таксаллар онон бүтөрүттенмит бөлөк төмсүү уставын уларытан энникитен буланнахты күлелир сыыл соругу турурар. Сүрүн болгомту общественный камсаахыны сөргүтүүгө Джон Серге бары сагалаахынын өйөһүңө урулууга этини таһынан саңа состав челеттере хоту кихи бырабын көмүскүргө жолугуктара. Онтан бу үлени ийлен сагалаан ыытарыгар ассоциация бересе дәтеленен Анатолий Степанов Ламутская таллылар.